zonke izinto zisobhala mali bonke igama lenkosi akuzokuthi xa sendifile kuqalwe enye indlela siyavana kuloo ndawo ningawususi umlimandlela xa sendifile nizawuhamba ngale ndlela ebendandibonisa yona uThixo wanisilelela ngayo nizawuhamba ngayo yimani ke ndiniprofethele ubekele izinto yenu uyanishiya umoya kaThixo yecawa iyalazi ingceba ezi cawa ndizakhileyo zawuthengiswa kulayisha umoya kuzo bengekho abantu ngaphakathi begqethe nini nishiye indlela yomntu kaThixo nabekuqonda kwenu okungena kwenzanto malibonke igama abantu bayaya phesheya babuye bencengezela inhloko abakwazi uguqula netemli basike benzuze abantu abangabanani sinjengabo ngoba izinto bazibamba ngengqondo amen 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 imani ndiniprofethele ubona nayishiya le ndlela endandibonisa yona iyakuma le movement iyawuphela nina nakuhlabana ngamela phakathi ecaweni nina nakushiya nguThixo naba ngamanxila nezibhadubhadu nendlela zedimoni kodwa ubani thena bambelela kumlimandlela I know aninabambelela nonke kodwa babambeleleyo izoba ligwele lobilisa inhlamba bathi bawo wathi afuneka indlela yesibili le ndlela ndinibekele yona first class andiyitsalanga emabhongweni yam andiyitsalanga kufuna udumo ndiyitsale ndiqhutywa ngumoya nawuthini na ndakufa phambi koba ndife ndizawukhetha umntu amen ahambe phambi kwenu kodwa lo mntu ndimyala nikho angakhi indlela yakhe ubekwazama ukwakha indlela yakhe iyakuphela imihla yakhe emhlabeni phela iministry yakhe uyakuba sisipoho nje kodwa uma uthe wabamba indlela zami iyakumsikelela inkosi uThixo futhi akawukhethe omnye ekho ubambambelele kwindlela zami ndizophila ke phambi kwandikoduke ndonikhethela indoda ningazikhetheli nawukhethelwa ndim haleluya usapho lakwaIsrayeli zange lizikhethele lakhethelwa nguMoses nani kanaqala indlela entsha nenele into ndimphathele yona okay lo ngumgaqo wamakhosikazi ndibhalile ningafaki ubuklava benu bambani le nto ndinike yona into